Što sam ja bio u prošlom životu da sad moram ovako patite. Zašto nisam sušilo za ruke ili bar kotlić? Koji je ovo k***ce? Ne samo da ih moram gledat, već i pišeju po meni, materi me. No dobro, ima onih veselih pisuara koji vole zlatni tuš. Ali zašto ja? Meni je ovo robija, Sizifov posao, svi pričaju o Sizifu. Pa neka Sizif dođe ovdje pa neka vidi šta je posao, a ja ću gurat kamen. Na friškom zraku fino guraš kamen, super, prva liga, A gle ovdje, radim ko konj, I patim se, a ne pišu knjige o meni, Svi mi kažu šuti, bar imaš posao, ono kao 37.000 pisuara je na burzi. Molim? Moram biti sretan što mi piše usta, Pa jebem ti takav stav, A ti, šta se smiješ, šta gledaš? Možda si ja tebi popišam po faci, Pa da vidiš, jel smiješno, Pa nije smiješno, ovo je za plakat. Evo dolazi još jedan, Još jedan, pa ne mogu vjerovat. Nemoj, Moj bratos, permičos, banditos, upucat će svakog ko mrdnos. Tequilas, gitaras, bez paras, muchos pichos, za amigo.